Mohi e motle wa lenaneo leo le ratang, lenaneo la beke le beke, lenaneo la Sesotho Sermons and Programs, o amoelele hape he sabateng sena se molemo, sabateng sa Morena Modimo. O re ke hore ko amoele ke re o nakong e nepahetseng sebakeng se nepahetseng moo Morena Modimo a o batlang teng, mme o hlophetse ditaba tse monate sabateng sena jwalo ka mehla. Tsatsing lena o kgethile moruti wa rona yeo o tsebang hore ke hae mona ho yena, o dula a re ngwathela jwalo jwalo, ke ntate Nkwebe. Ntate Moruti, a ko ba hlabe ka madume babui ba hao. Babuhi ba Sesotho Sermons and Programs, ke a le dumedisa lebitsong le matla la mopholosi wa rona Jesu Kriste. Ke re hle le selemong sena sa 2025 o ke o newe mohau le kgotso ke Modimo Ntate. Amen, amen. 2026. 2026 o jwalo moruti. Ha moruti a sa re hlabile ka madume jwalo, mohi e motle re ke hopotse hore re otla ka YouTube ka mona, go tla le ka Facebook ka mona. Nna haeba ke lebetse ho ipolela he, nna ntse ke le wa hawa ka mehla ke Thapelo a le tete, ke le tete la mohale, ke nna ya tlang ho tsamaisetsa tshebeletso ya sabateng sena se molemo. Jwalo ka mehla he, re ke o meme o nane leoto, o nke link ya moo mo shebelletseng teng Facebook kapa YouTube, jwale o e share le bana beno, o e share le moruti wa hao, o e share le bakereki mmoho le wena, le bana beno, basebetsi mmoho, bana ba hao, hore ba tle se ke ba fetwa ke ditaba tse monate tsena tseo Morena Modimo a re tshwaretseng tsona sabateng sena se halalelang. Mme ntate Nkwebe o fane ka sehloho ke seno, o itse o tlo bua ka tlasa sehloho se reng maiphihlelo a bohlokwa. O sontso utlwa he mmohi, ha o batle ho panya, ha o batle hore o nno phahame, o batla metsi, hloa behe pele ha hona mo, o tlo ske wa tlatla fetwa ke ditaba tse monate tsena. Re ke o hopotse hape hore haeba o na le dipotso, o na le dikopo tsa thapelo kapa ditlatsetso, ha ntate Moruti a ntse a bua mona, o tlo bo sontso o di type leboteng leno leo leng ho lona he, re tla be se re di addressa boleleng ba beke jwalo ka mehla. Ntle le ho ala leleme phate, e re mohi e motle ke o meme ha re inamisa dihlooho thapelong, re kopa Morena Modimo a re tsamaisetse tshebeletso ya letsatsi lena, re rapeleng. Ntate halelang, ntate wa Morena le Moloko wa rona Jesu Kriste, ke rona bana Jehova, re tlile hape bonabelo ba maoto a hao, re tlile ho tla kga sedibeng sena seo wena o reng se kwalla metsi a maphodi le bophelo. Re kopa Jehova o ko o sebedise mohlanka wa hao ke enwa ntate Moruti Nkwebe eo o dulang o mo sebedisa ka mehla. Jehova re kopa o ko o tshware leleme la hae, o tshware kelello ya hae, mmele wa hae, hore tsohle tseo a tlang ho di bua, tseo a tlang ho di etsa, tseo a tlang ho di nahana ka nako ena, e tle ebe tse tswang ho wena fela Jehova, tse hlohonolofaditsweng. Le rona re ipehela ho wena, thetsa dipelo tsa rona, mmele ya rona, re amohele ditaba tse monate tsena. Qetelo ya letsatsi le tle re hobile molemo hore ebe re ile ka ratlatsa ba le wena ho tlatla ithuta ka wena Jehova. Tsena tsohle re di kopa re tshepile lebitso le matla la Morena le Moloko wa rona Jesu Kriste. Amen. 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 Ke se ke tshilo jwalo he ntate Moruti, e re ke re Morena Modimo a tsamaye le wena, ke o siye o mathe ka moo o bueng ka. Ha ke lebohe ntate le tete ka kamohelo eo e ntle, e monate, e mofuthu. Ke kene tabeng tsa rona kajeno ka potlako e kgolo. Mmohi ya kgabane, kajeno re tlo bua ka bohlokwa ba maiphihlelo tlasa sehloho se reng maiphihlelo a bohlokwa. Maiphihlelo a bohlokwa. Maiphihlelo re bua ka seo o seng o ikile wa se etsa, ka seo o kileng wa se pheta hangata. Nthwena re tena re re ke boiphihlelo hobane o so itseba, mme o so o ka wa etsa le ha o so sa susumetswe. Maiphihlelo a bohlokwa. Mme ho tiisa hore re tlo bua ka maiphihlelo le hore o tlo bua ka ntho eo o e tsebang hantle.
haeba o kile wa apply-ela mosebetsi wa etsa kopo ya mosebetsi kapa wa bona papatso ya mosebetsi, mme papatso ena e tla be e bolela hore o hlokwa ka lengolo le itseng bonyane, ebe o hlokwa ho hong ho tla bolelwa, ho kekebe hwa sala hore o be o ena le maiphihlelo mosebetsing o jwalo ka dilemwana tse itseng. Ba ka re maiphihlelo ao lemo tse 3, ba ka re maiphihlelo ao lemo tse 5, ba ka re maiphihlelo ao dilemo tse 10. Mme ke ka hona e reng ha ke sheba taba ena hobane e batla e le dikopong le dipapatsong tse ngata tsa mosebetsi, o tla utlwa ho ntse ho thwe bonyane maiphihlelo a dilemo tse kanang. Ka hona re re le kwano maiphihlelo a bohlokwa. Maiphihlelo a bohlokwa. Ha se ka mehla motho a fuwang mosebetsi ho sa ka hwa shejwa boiphihlelo ba hae. O fuwa mosebetsi ka lebaka la boiphihlelo bo o nang le bona. Ke leka hore o ipabotse nakong eo o neng o etsa nthwena pejana, kapa o ipabotse nthong e tshwanang eo o ka tshepelwang hore le ha ena e sa tshwane le eno, empa ka lebaka la hore ho eo o ile wa ipabola, re o nka ka tshepo ya hore le mona o tla ipabola. E re ke bue ka maiphihlelo, ke shebile hore re sa tswa thola sephetho sa baneng ba etsa grade 11, re sa tswa bona diphetho tseo, mme dikolo tse phahameng di ilo nka bana bano di shebile maiphihlelo a seo ba se entseng grade 11, mme ho shejwa dipalopalo tsa bona, kapa re ntse re keteka ba bang ka dikatleho tsa bona ho shejuwe maiphihlelo ao. Jwale ebe dikolo tse phahameng di tla ba nka ka hore ka lebaka la maiphihlelo ale ba ka sebetsa hantle le sebakeng sena. E re ke ka inanatha nako e telele mmuhi ya Kgabane, re ye Bibeleng, buka ke lengolo la pele la Samuele, kgaolo ke 17, ke re buka ke lengolo la pele la Samuele, kgaolo ke 17. Re tla moo re kopanang le Israele e le ntweng le Bafilista, ba eme thabeng e ka nqena, ba eme thabeng e ka nqane, mahareng a bona kapa dipakeng ke phula e kgolo kapa kgohlo e ba arotseng. Jwale ba hoana ka nqale le ka nqena, ho binwa dipina tsa ntwa, ho binwa dipina tse futhelang motjheso wa hore motho a utlwa hore le ha letswalo le le teng a le hatelle ka pina, le ha utlwa hore o fufulelwa ka mahafing, pina ena e mo kenya morolo wa hore a ka utlweka, ka ema, a ka lwana, a ka ba sebete. Ya ba ho etsahala jwalo dipakeng tsa Israele le Filista. Re tla mona mo e reng ha o ntse ho letsahala tjenana, pale ya bolela hore ho na le monnaila o mong o seng o tswa ka lehlakoreng la Bafilista. Enwana o re banna ba eso ha o thusi hore re tlo lwana re bolayana, ntsha monna ka ha eso ho se o kgethuwe nna, ebe re tlo lwana le motho yeno. Ho lwaneng hwa rona ya tla hlola e ba he ya ba hlotsweng se ba tlo sebeletsa ba hlotsweng. Goliata enwa o etsa ntwa e be bonolo, o re banna ba eso ha re hloke ho lwanang kaofela, re itlhokela fela le mong a emele bongata bona bo bong. Re bala taba tsena lengolong la pele la Samuele kapa bukeng ya pele ya Samuele, kgaolo ke 17. Ke batla re ke re qale temaneng ya 32. Re qale temaneng ya 32 hore Dafita ha a fihla a tliseditse boaholwane ba hae dijo.
dijo a ba tliseditse mofao ebile ntate a mo file thoma hore o be o ithute hore na ba ntse ba phela jwang mono o re tlele le tlaleo ha a fihla o fihletse mantsweng a monailaelwa a ntseng a etla a bua a gutla ya re ha a mametse taba tsena ya ba o hlajwa ka hare ho yena a kgoboelwa a ba a botsa hore hela ba esong ho tla etsuwang ka monna ya ka bolayang motho eo ba ile ba mo phetela hore na ho ka etsuwang ha ba qeta ho mo jwetsa o se atla temaneng ya 32 ha se a bile a bitsitswe ke Saule hobane jwale a bontshitse hore nna nka mo lwantsha motho eno ha re ye temaneng ya 32 e se re Dafita a re ho Saule ho seke ha eba ya felang pelo ka baka la motho eo mohlanka wa hao o tla ya a lwane le Mofilista temana ya 33 Saule a re ho Dafita o keke wa lwana le Mofilista eo etswe o sale mohlankanyana yena ke monna wa ntwa ha esale le botjheng ba hae Saule ha sheba Dafita o etsa qeto hore bakeng sa mosebetsi ona Dafita wena ha o qualify ha nka sebedisa lentswe la sekgowa bakeng sa mosebetsi ona wena o hole o ka se lwane le monna eo o ka se lwane le Mofilista eo ka lebaka fela la hore o sale motjha o sale monyenyane ha o motho wa ntwa ha o a ngodisa le sesoleng saka ka ntle ka mono ho dutse sesole wena ha ona mo o kenang teng e ba Dafita temaneng ya 34 hore ho Saule ke le mohlanka wa hao ke modisa wa dinku tsa ntate ha o ne ho etla tau kapa bere ho nka konyana mohlapeng ke ne ke tswa ho di phallela le ho di bolaya le ho namolela konyana hanong tsa yona mme le ha di ne di ntsohela matla ke ne ke di tshwara ka ditlena tsa tsona ke di bolaye ke di timetse verse 36 tau le yona bere mohlanka wa hao o di bolaile mme Mofilista eo wa leqai o se a ya ba jwalo ka tsona hobane o nyedisitse makgotla a modimo o utlwang Dafita o hula CV ya hae e leng seo le wena mmuhi ya Kgabane e reng ha o thwe kopo ya mosebetsi teng o hula CV ya hao jwale o bontshe hore na bokgoni ba hao ke bofeng ntlha e teng ya pele mona yeo ke batlang hore re ele hloko ha re bua ka maiphihlelo hore a bohlokwa mme maiphihlelo ana a bohlokwa mmuhi ya Kgabane re tla ithuta mona ho Dafita hore ke maiphihlelo boholo ao re ka gareng ke a private maiphihlelo ao a fihletseng ho se motho ya bonang maiphihlelo ao o kgonneng ho etsa dintho ho se motho ya o opelang diatla maiphihlelo ao a entseng a sa ka a posta Facebook maiphihlelo ao a entseng a sa ka a hlaha di-televisioneng maiphihlelo a dintho tseo di fihletseng fela ho se le ya mong ya kileng a bua ka tsona ke yona maiphihlelo ao ke reng maiphihlelo a bohlokwa utlwa Dafita o shebile senatla se tshosa Maisraele se thuthumetsa Saule se thuthumetsa dinatla tsa hae kaofela o fihla a re ha hlaisa CV ya hae hore ke na le maiphihlelo boinotshing bodiseng ba dinku moneng ke le hona teng ke ne ke lwantsha tau ke ne ke lwantsha bere ebe ke namolela dikonyana ke entse mosebetsi oo ka makgethe ke namotse mme ke na le boikutlo bo lekaneng hore le yena enwa yeo re tobaneng le yena ka jeno nka lwana le yena maiphihlelo a bohlokwa
mme mona ke shebile maiphihlelo a private a dintho tse o di etsang mmuhi ho se motho ya bonang, a dintho tse o di etsang mmuhi ho se motho a opelang diatla. Ke re ho wena ka lebaka la Tafita, taba eo o ntseng o e etsa lekunutung, bohlokwa ba yona ke bona ho na le ka letsatsi le leng e tlang ho kunyola, e se ke ya tsotella hore na wa bonwa kapa ha o bonwe. Maiphihlelo a tla tswa hobane maiphihlelo a bohlokwa. E re o ntse hore o kwahetse ntho e nne e hole selemo sa pele, e nne e hole selemo sa bobedi, e nne e hole lemo sa boraro. Nthwena e tla fihla boemong bo jwale, e tla hloka ho ba public, e pontsheng, e be mponeng, e be bonang, e be na le utlwile, e be na le ne le tseba. Maiphihlelo a bohlokwa. Tafita a ntsha maiphihlelo a hae, mme ha qeta ho bua taba tsena, ha re kgutlele temaneng ya 37 se e re Tafita a eketsa a re Jehova ya nnamoletseng marong a tau le marong a bere o tla nnamolela le matsohong a Mofilista eo. Ebile Saule o re ho yena, eya Jehova a be le wena. Ha se nka botsa mmuhi, ha qeta ho hlahisa CV ya hae, na o ile a hirwa, na o ile a thola mosebetsi? Mme karabo e fumane ya qetellong ya temana eno. Saule o re eya, eka o re haeba o kile wa bolaya ditau empa taba tseo ha ona motho ya di tsebang, o kile wa bolaya dibjere empa taba tseo ha di so fihle le moreneng, ngwaneso, eya mme Jehova be le wena. Maiphihlelo a hao ke a feng? Lekunutu mo o tsebang wena fela, eo ka reng ha o bua ka ona ya ba wa kgolwa, ya ba wa kgolweha. Maiphihlelo a hao ke a feng? A sa ngolwang kae kapo kae, ho tseba wena hore ha o ka wa ema wa ipolela pela batho bokgoni ba hao ba ka kgolwang, ba ka kgodisehang. Maiphihlelo a bohlokwa. Tafita o tumme ka jeno, ha ena mo e ngotsweng taba ena ya hore o kile a bolaya bere, ha hona mo re nang le tlaleho ya yona taba ena ya hore o kile a tshwara tau ka ditlena. Re utlwa a ipolela e le maiphihlelo a tswang molomong wa hae, mme ya neng a le ka pele ho yena, ya neng a mo hloma dipotso ho netefatsa hore re tshwere motho wa bohlokwa ho ka kena mosebetsing ona wa ntwa le Goliata, le ha le monyane dilemong, ya ba o kgodisehile ka mora hore Tafita a bolele maiphihlelo a hae. Mme ya hore o hiruwe, kena mosebetsing. Ha o a thwe ka Mantaha, ha o a thwe kgweding e tlang, ha o a thwe re tla bona selemong se bekeng e latelang. Ho thwe hona jwale o kena mosebetsing. Temana e latelang e se re Saule a apesa Tafita diaparo tsa hae tsa ntwa. Saule a mo hira, mme a bantsa belaela le ha ntsa a bona hore motho ena o monyane o mo kgodisitse ka hore o lwanne le ditau, o lwanne le dibere. Fela ya ha a sheba mona hore empa o ntsa sa tlo ya ntweng, a le tjena o hloka ho apara diaparo tsa ntwa. A mo latela tsa hae, mme ke batla ho dumela hore ka ofising ya hae di ne di hakuwe kae leboteng. O ska bona lebota la ka le tjena, ho no hakuwe seaparo sa Saule le ka mora hae mona ho bontsha hore ke mohale wa ntwa, mme a di lata a re o tlo apesa Tafita maiphihlelo a hae. Seaparo seo se ne se emela maiphihlelo a Saule. Empa temana ha e tswela pele e re Tafita a apara diaparo tsa Saule ke temana 39. A nka le sabole ya hae a re o tla tsamaya ka tsona
athe o ne a so leke tse jwalo. Temane ena hape e hlahisa taba bohlokwa ya maiphihlelo. O ne a soka a leka nthwena, e ne le ntho e ntjha ho yena, e ne le ntho wa qalang ho kopana le yona. Mme ka hona ya ba o re ho Saule, ke sitwa ho tsamaya ka tsona hobane ha ke a di tlwaela. Dafita a di hlobola ke hona. Verse 40, o kgutlela maiphihlelong a hae, a nka molamu wa hae, a ya molapong, a ithonakela maje a 5 a boreledi, a kenya pataneng ya hae yeo a nang le yona, le mokotlaneng wa hae, a atamela Mofilista a tshwere letjeketjane la hae. Maiphihlelo a tshebetsong, maiphihlelo a tshebetsong, maiphihlelo a bohlokwa. Ke leka hore mmuhi ya Kgabane, mathata a o tobanang le ona o a hlola ha bobebe ha o sebedisa maiphihlelo a hao, ha o sebedisa botsebi ba hao, o hlola ha bobebe. Ha o hloke hore batho ba kgolwe, ha o hloke hore batho ba dumele, empa botsebi ba hao ke ba hao. Nthwena ha ene ba ke fonofono, jwalo ka ha ke dumela hore ntshebeletse fonong tjenana, ha mathata a sa e bokanetse sena le ho ema tsi kapa ena le ho kakalla ha o tlameha ho e sebedisa, ho na le ntho e etsang ya o tla e penya ho thwe ke default settings. Mona ha o penya teng e kgutlela boyoneng jwalo ka ha e ka e sa le ntjha, mme se e penyeha ha bobebe ke default setting ya yona, ke maiphihlelo a yona. Tsena tse o di kentseng ka morao ho ba bobebe hore ha o re back to factory settings e kgutlele ho yaneng a etsa, e kgutlela ha bobebe, ke maiphihlelo a yona. Jwale le wena qholotsong tse o tobanang le tsona, o hloka fela go kgutla, o kgutlele maiphihlelong. Jwale o sebedise ntho tseo di tsebang. Ntwa e ka pela hao o ka e hlola, ntwa e ka pela hao o ka e hlola. Mathata a mangata ba lekile batho ho a atamela ka dipolelo tsa batho, ho a atamela ba apere di-uniformo tsa batho ba bang jwalo ka Dafita mona a ne a apeswa uniformo kapa seaparo sa Saule, a utlwa hore ena nka sitwa le ho ema. Maiphihlelo a hao mmuhi a bohlokwa. Number 2, le ka maiphihlelo ana le bohlokwa a le private, mo ke reng itjhebe wena. Boinotsing ba hao, mo se motho ya bonang, mo se motho a nkang di-video, mo se motho ya ntseng a kwankwantsha, o ntso etsang ntho ke maiphihlelo a tla re bu ka moso, o hlole kapa o hlolwe, o pelo diatla kapa ho tshewe ka wena, ka ha maiphihlelo a bohlokwa. Ke batla ho bua ntlha bobedi temaneng ya 37 ka Dafita, mme mohlomong a qeta ho bua ena ka nna ka kwala thero ena hobane ke taba ka e kgolo ne le go fela maiphihlelo a bohlokwa. Mme maiphihlelo ana o nkutlwe mmuhi a le matle kapa a le mabe a bohlokwa. Temana 37 ke nka ntlha bobedi ho yona. O re Dafita mona, Jehova ya nnamoletseng marong a tau le marong a bere, o tla nnamolela le matsohong a Mofilista eo. Dafita hore ke ntse ke tshepile Modimo o le mong. Tau ile ya tla, Modimo a nthusa. Bere ya tla, Modimo a nthusa. Kajeno ke bona Goliata, ke ntse ke dumela hore Modimo o tlo nthusa. Mme temaneng e tlileng pejana mono hore Goliata eo wa mo wa lekai, Mofilista eo wa lekai, o tlo tshwana le bere le tau. Tshepo ya hae e hokae? Ha e mangolong, ha e botsebing ba hae ba ntho tse kwana, ha e
bona di-connection tse yana o tsebana le bomang ha ipapisi o tlo utlwa sebete sa hae mona ha ipapisi le gona le tshwile le kantle ka mona le reng o hlokomele hore mona le pele a fitla ka pele ho Saule mona o fitile matsohong a bo abutiai bo Eliabe wa ba mo jajabetse ka bohala go o batlang mona wena ke tseba mabela a hao ha a sheba bane hore Jehova o re modimo o nna moletsing Taung le Bereng o ntsa tlo nna molela le ho Mofilistein maiphihlelo a bohlokwa ho wena ngwaneso ebe o ka tshepa modimo hore le lemong se fitileng ke se kadile ke sena tjhelete ke se kadile ke sena nix le sena sa 2026 ke a se kala ke sena next modimo o nthusitse ho se fitileng selemo ntse le ona modimo o tlo nthusa le ho sena selemo nna ke ntho ka ithonye ore modimo o ileng wa njara selemong se fitileng ke sena mosebetsi se kgathatseng baeso haeba le sena selemo se ya kala ke sena mosebetsi haeba se kala ke ntse ke le teng ke na le maiphihlelo ba modimo o tsamaileng le nna o se fitileng o tlo tsamaya le nna le ho senana lenyalong la hao o kene ba ntse ba o makalla hore na o santsane o dutse hara mathata a lenyalo la hao ho le tjena na ha o bue le bona ka maiphihlelo hore modimo o entse ngore bentse ke dutse le mong se fitileng le lemong sena re tlo ya modimo o tshwanang o tla nthusa ke tla hlola re tla se qeta le sena selemo ba bang mohlomong batho ha o kopana le bona ba o balletse matsatsi ba re kgwedi ena e kekebe ya fela ba ka wena bekena ha e ka ya fela re tla leboha modimo a ko ba fe maiphihlelo hore na modimo o etseditseng pele o ko ba supe hore ke ne bile ke sa kgolwe hore koloi nka e reka ke sa kgolwe empa modimo ke tseditse mohlolo wa ho ebe koloi ha selemo seo se fela ke se fedile ke e rekile jwale re tlo nenana o lora o ha ntlo ba ya o nyahamisa ba hlaisa nthena le nthane ngwaneso se kgathatsei a kotle ka yona ntheno fela hore modimo o kileng wa nthusa hore be ke na le ho itseng o tlo nthusa hape le lemong sena ho ba le ntho itseng ntho engwe ya o qetela ntle le ho sebedisa modimo le mong o ka nna wa re maiphihlelong a hao ho ka nna wa fapana maemo empa wena o se ke wa fetoha ho ka nna wa fapana maemo empa modimo o mo tshepileng a se ka fetoha bere modimo o ntsa tshwana Dafita ntse le Dafita Tau modimo wa tshwana Dafita ntse le Dafita o tobana le Goliata o ntse a re ntse e le nna Dafita le modimo e ntse e le ona modimo ola tlholo re ntse re tlo e fumana re ntse re tlo ba le yona ha tshoswe ke hore na Goliata o motinya o mokana ke senatlahadi kore Goliata le yena o itse ha atamela bona ntho e sa tsibisahaleng Timana 41 mona re Mofilista yena a tloha a ikatametsa ho Dafita monna ya jereng thebe ya hae a mo eteletse pele itse Mofilista ha tadima bona Dafita a monyedisa hobane ile mohlankana fela e moghunywana ya sefahlego se setle Mofilista re ho Dafita a ke ntja ha o tlile ho nna ka melamu yaba Mofilista o ro haka Dafita ka medimo ya hae ntleng yona ena fela hore Goliata maiphihlelong a hae yena ho tluwa ka marumo ho rwalwa dintho tsa ditshepe ho rwalwa dintho di-helmet ho kwaelwa sefahleho Dafita o itlela jwalo ka eka o itletse naheng ebile ena hore ke ntja o itlela ho nna ka molamu o iponela molamu kgati ha tsebe maiphihlelo a jerweng ke Dafita
mme ke tla qetella hle ke mo Tafita sengare Tafita re mo Filista verse 45 o tlile ho nna ka sabole le ka lerumo le ka tsenene nna ke tla ho wena ka lebitso la Jehova wa makgotla modimo wa makgotla a Israele yeo o monyedisitseng. Tafita o re ha ke tle ka molamu ha ke tle ka majwe kapa matjeketjane ke tla ka lebitso la Jehova wa makgotla yeo o monyedisang. Ke batla ngwamohi ya kgabane ha o qala 2026 a ko shebe dikholotso tse o potapotileng o ko re ho tsona ha ke tle ka degree ha ke tle ka diploma ha ke tle ka di-certificate ha ke tle le ka tjhelete ke tla ka modimo ke tla ka Jehova wa makgotla yeo ke hlotseng ka yena dilemong tse fetileng yeo ke hlotseng ka yena le bongwaneng baka yeo ke hlotseng ka yena dikholotso tse ngata o re ke tla ka yena ka lebitso la hae mme ke tlo hlola. Ke qetelle ka temana ya Baheberu chapter 13 verse 8 Baheberu chapter 13 verse 8 ha ke o kgothatsa ngwaneso Baheberu chapter 13 verse 8 re maiphihlelo a bohlokwa e se e re yona Jesu Kriste e ne le yena maobane e sa le yena le ka jeno mme tla nne e be yena le ka ho sa feleng. Kriste e ne le yena maobane e sa le yena ka jeno e tla nne e be yena ka ho sa feleng. Inkele yena ngwaneso e be maiphihlelo a hao yeo ka wa tobanang le difefo ka yena hore ha o tshwere Kriste o re ke tshwere ntwa ke tshwere kwakwariri ke tshwere kgoronkgotho ke tshwere molamu o thata wa ho hlola o ne ya thujwa lo thaka lekwala a re wa ho lelekisa dithotsela ha bua ka kgoronkgotho nke le wena hore Jesu ha o ke enwa ka yena o tla lwana e sa le yena maobane e sa le yena ka jeno mme tla nne be yena le ka moso a ka o hlolelang tsamaya le yena maiphihlelong mme maiphihlelo ao o tlo hlola ka ona a modimo o thuse hle hore le kunutung o etse maiphihlelo a o tlang ho ba motlotlo ka ona ha hlaella pontsheng le kunutung o etse maiphihlelo a e tla re hosane ha o thwe ha re bone o opelwa diatla modimo a tlotliswa ke a rapela morena le modimo wa rona o utlwile mmohi o itjhebile o itlhatlhobile boinotshing ba hae o bona tse wa ntseng a di etsa morena wa rona ga ithuta hore Tafita o di entse boinotshing ho se mang ya tsebang empa ha jwale sena tla re tsebile hore se wile se kgoleata ka lebaka la maiphihlelo a boinotshing ba Tafita. Re thuse ntate halelang haholo o thuse mmohi yeo ka jeno a ikutlwetse molaetsa ona mme a re ha ntse ke bua maikutlo a hae a kgelekgetheha a tsoma maiphihlelo a tsoma dintho di hana ho ka bolelwa di ipateile a bile a ntse a re ho se be hwa lekwa hwa utullwa nthene e ke hatileng modimo wa ka thusa mmohi a fetole maiphihlelo a wa hae a etse maiphihlelo a o ka ona tla ba sebete ka moso e re ha mathata a hlaha a ba re nkile ka hlahelwa ke ntho itseng ya ba modimo wa nna molela mme maiphihlelo wa morena a tle a hlolelwe mathateng ohle a bophelo pontsheng ya dira tsa hae pontsheng ya ba mo shebileng hlonolofatsa ntate re a leboha mme ha o ntse o hlonolofatsa mmohi se mphetele nna ntate ka Kriste morena amen. Amen, amen. Ke o mametse tate moruti ke o mametse ka hloko re a leboha hle moruti wa rona ka ditaba tse monate tseo ka ditaba tse hlakileng tseo tsa bohlokwa ba maiphihlelo CV le experience mme experience ha ona fast way of getting it ntle le hore fela o phele bophelo ntho di etsahale o etse dintho jwale o tlo re ke na le maiphihlelo ha ntse ke phela matsatsi a itseng
kapo dilemo tse itseng tse fetileng ke bile le bone. There's no quick way, fast way ya ho cheat-a maiphihlelo. Ha ka dingwana maiphihlelo. Ha ka dingwana ntate. Ha ka dingwana. Ha re entse jwalo Mohi e motle ha moruti a se a re kwaletse ka thapelo tjena, ke ho bolela hore re fihlile pheletsong ya tshebetso ya rona letsatsi lena. E re ke lebohe wena ntate Nkwebe ka nako e iphileng yona moruti wa rona hore ebe o dula o ntso re arolelana le rona ditaba tse monate tsena. E se ka Morena Modimo a ka dula o hlonolofaditse a hlonolofaditse le basebeletsi ba hao. Ka tsela e tshwanang e re ke lebohe le ba emeng le nna ba emeng ka moraka ka mona, basebetsi mmoho le nna e leng kgaitsedi ya rona mme Mamojela Selebalo, e leng ntate Seiso Mokwiti, e leng ntate Moribe Lethapa, le ntate Kwantlane Molefi. Ke a leboha bana beso ha ntse re kgatha temena mmoho. Ya reng ho wena ho fihlela nako e tlang ha re teana ka nako e tshwanang ka tsela e tshwanang kwa hawa ka mehla ke Thapelo Tete ke letete la mohale. E tshokgotso.